Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar, kesayangan buhan pian. Malam ini ulun handak membawa pian bajalanan balalah bakuliling kota Banjarmasin malam-malam. Hagan buhan pian nang lawas kada bagana di Banjar atau nang kada badiam lagi di Banjar, kaya apa suasana malamnya kota Banjarmasin. Nah, jadi malam ini ulun bawa pian bakujuk-kujuk, bakunjang-kunjang malihat keindahan kota Banjarmasin yang penuh dengan kenangan untuk buhan pian nang lawas kada ke Banjar lah. Jadi video ini sabujurnya kada khususan sagan nang di luar kota Banjar, kada. Sagan kita sabarataan jua ai, cuman apa jar urang tuh, lebih mengedepankan buhan nang jauh-jauh tadi, nang merasa urang Banjar tapi lawas banar kada bulikan. Kasian, jadi handak jua sidin melihat malam ya kaya apa. Nah, jadi ulun ulahakan videonya malam ini khususan sagan kita sabarataan lah nang rindu lawan kangen kota Banjarmasin, kota beiman, kota kita sabarataan. Ini ulun sudah ada di muka Masjid Sabilal Muhtadin Banjarmasin. Masjid nang paling ganal di kota Kalimantan Selatan. Masjid terbaik 2024 pilihan Kementerian Agama. Wah, mantap banar kalau masjid kita nih. Ayuhalah, sebelumnya izinkan dulu ulun mendoakan buhan pian sabarataan di bulan nang baik ini nah, di bulan yang penuh berkah, yakni di bulan suci Ramadan. Nah, jadi ini rami banar buhannya handak tarawih. Mudah-mudahan pian diberikan kesehatan, dilancarkan rezeki, dimurahkan rezeki, diluaskan rezeki pian, disehatkan badan, selalu dikabulkan segala hajat pian sabarataan lah. Nang masih garing mudah-mudahan bisa lakas sehat lagi. Nang sudah sehat mudah-mudahan bisa beraktivitas lagi, kaya itu. Dan mudah-mudahan kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamat puasanya atau lancar puasanya sabulanan full, nyaman bahari raya ya lo. Nah, itu. Amin amin ya rabbal alamin. Ini ulun ada di muka Hotel Barito. Bahari, ingatlah Hotel Barito. Nah, itu tadi bungas banar wahini hotelnya. Diganti urang sudah lawan ampunnya, bebeda lagi kira-kira. Jadi bungas banar wahini Hotel Baritonya. Kita ke arah Bundaran Kelabau lah. Nah, kalau buhan pian biasa melihat siang aja nih, ulun bawa pian melihat malam nang warna-warni. Nah, kelabauannya juga lihatilah. Han, langkar banar kalau. Oh, bisa berubah warna. Han, langkar banar nih tugunya. Katuju ulun melihat di antara tugu-tugu nang banyak nih, nah, iwak kelabau nih. Cantik perasa ulun kaya itu. Nah, nih. Habis ini kita menuju ke Cempaka. Ulun handak membawa pian melihati Masigit Al Jihad. Nah, nang ingat bahari Masjid Al Jihad ya lo. Ingatlah buhan kita bahari mun lagi halusan tuh sembahyang tarawihnya di sini, lakas tuntung ja. 11 rakaat ja bukahan ke sini ya kalau, besepida aja bahari jauh. Wahini makin hibak jemaahnya, makin banyak jemaahnya sampai jalannya ini ditutup bilanya tarawihan, jadi memutar di Taman Kamboja nih nah. Amunnya kada betarus kada kawa. Amunnya buhannya handak tambus ke Cempaka sana, belok kiri. Nah, ini nah, nang bebelok kiri sini. Nah, kalau ulun belok ke kanan ja, memutari Taman Kamboja. Jadi melihat pian kondisinya kaya apa padatnya. Karena Masjid Al Jihad ini kan halus nih, ini bertingkat. Lagi dulu maginnya halus banar, wahini sudah bertingkat-tingkat, langkar banar sudah. Nah, jamaahnya banyak nang handak sembahyang tarawih. Buat pian nang menjalankan ibadah puasa lah, selamat menjalankan ibadah puasa. Mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai ibadah kita seberataan. Amin. Nah, di sini jalan belakang buhannya, mun koler jalan muka sasak, jalan belakang aja. Nah, tuh nah. Nah, itu sebelah kiri, pas tuh di situ, masuk aja pian. Nyaman parkirnya, kalau nya hujan gin kada basah. Bahatap. Nah, ini ulun tarus lurus, habis itu ulun belok kanan ke mengelilingi lapangan Kamboja. Di sini kebujuran ada pasar malam yang hanyar buka pas malam hari pertama Ramadan tuh hanyar buka. Jadi di sini raminya habis urang bulikan tarawih rami. Karena pas banar ya lo, jadi handak bemakan-makan apa di sini, handak bemainan komedi putar kah? Nah, ini. Oh. Bianglala aja urang tuh, apakah itu ngarannya? Ini gin tamu apa, pengunjungnya banyak lumayan di parkiran sebelah sini, lihati pian lah, parkiran kendaraan ya lumayan lah. Nah, nang membawa anak di sini kan banyak pemainan kekanakan, banyak belajar menggambar inya, belajar maasah otak kah yang main-main robot. Nah, ada di sini. Nah, banyak lo parkir orangnya. Nah, inya kayak ini. Kena habis tarawih hibak am. Ayu ha pian lah, umpati tarus video ulun malam ini, ulun membawa pian bakunjang-kunjang kurang lebih 20 menit videonya ya lo. Jadi rencana ulun malam ini nih kita melihati Masjid Nur jua. Tadi Sabilal sudah, Al Jihad sudah, Masjid Nur lagi lah. Tiga masjid nih adalah masjid yang lawas menurut sepengetahuan ulun pang lah. Tahu mun ada nang lawas lain lagi. Ada ai pang Masjid Kanas jauh banar lawan masjid di Kuin situ, Masjid Pangeran Suriansah. Sultan Suriansah tuh. Nah, itu ada jua. Nah, ini tadi nah iwak kalabonya. Nah, warna-warni kalau. Nah, kita lurus lah. Kita lurus kena ke daerah kawasan Kota Lama Sudimampir. Habis itu kita ke Masjid Nur, habis itu kita ke jalan apa, jalan Lambung Mangkurat sampai ke muka kantor wali kota. Habis itu kita tambus ke Pelabuhan Lama atau Jalan Telawang, naik jembatan Pakauman, Teluk Tiram itu kita lewat ke Pakauman. Nah, panjang jalannya, ujungnya finishnya kan kita di Jalan Gatot Subroto. Lah, umpati ulun tarus lah, jangan di-skip-skip. Buat pian nang kaganangan lawan Kota Banjarmasin, malam ini ulun khususan sagan buhan pian menampaiakan Kota Banjarmasin malam hari. Wah, walaupun ulun kada ingat melap lensa kamera nah pina baambun-ambun. Soalnya Banjar habis hujan siang tadi sampai sore, alhamdulillah. Nah, jadi ikuti tarus video ulun lah, kena kita bepandiran pulang. Check it out. Nah, itu tadi kita sudah terlalui Masjid Nur. Adalah salah satu masjid yang lawas banar sudah ada di Kota Banjarmasin, di tengah-tengah pasar keramaian ya lo. Nah, lawan kita terlalui tadi toko roti Minseng, toko roti legendaris di Kota Banjarmasin. Ini kita sudah ada di Jalan Lambung Mangkurat lah, di muka kantor pos tadi. Nih kalau belok kiri kita ke Pasar Belauran bahari. Nah, ini ke Pasar Cempaka ai lagi sudah. Malam kadada lagi pasarnya, tapi ada ja pang buhan nang bejual obat masih situ. Kalau pina darurat kah, nang mau cari obat ada ja buhannya begerobak-gerobak situ. Nah, di sebelah kiri kanan nih ada hotel buhannya lah, ada Mitra Arjuna Plaza. Nah, kena sewaktu-waktu ulun masuk ke Arjuna Plaza tuh kita beulah videonya bahasa pulang nang masuk ke dalam, kita beizin lawan ampunnya atau manajernya, boleh aja semalam jar ulun ada bepanderan tuh. Jadi pas kena cariakan waktunya kita ke situ, tapi jangan bulan puasa. Kalau pina ditraktir kita makan lawan buhan bosnya di situ. Nah, di sebelah kanan itu ada sambal acan Raja Banjar lah, nang sudah ulun ulahkan videonya. Wah, luar biasa ternyata tangga, apa, penerimaan bubuhan pian nih, lumayan penontonnya banyak, 14.000 kahan. Nyaman buhannya mun pian handak makan di situ, itu sambal acan itu dasar spesial di situ. Nya ada sudah bejual nang bebotol 17.000 harganya. Handak rahmania kah, hampalam kah, mangga kah jar urang tuh. Nah, ini kita ada di muka kantor wali kota Banjarmasin lah. Wali kota kita nih hanyar lawan ibu. Nah, jadi wakilnya babinian, ketua waka wali kotanya lelakian itu. Nang tahu ngaran sidin tulisakan lah di kolom komentar. Nah, itu. Ini kita masuk ke jalan Pelabuhan Lama kah jar urang bahari itu, Jalan Telawang ya lah. Kalau tahu ini ulun ngarannya apa buhannya, amun ada nang tahu tulisakan lah, ulun ngitu aja nih ingat nah. Ngaran bahari nah tuh ada tadi tuh padahal pelang ngarannya, astaga ai kada tersinggah. Nah, ini ada pom bensin hanyar buhannya sebelah kanan. Pah, persis sebelah kanan. Parak hotel apa di sini nih nah? Ada kan yang ingat ngaran hotel nih? Nah, ini ulun ada di atas jembatan. Entah jembatan Pekauman, entah jembatan apa nih? Kada ingat nah ulun sebelah situ kampung apa. Aduh, hai. Nah, itu masjid Kotamadya Banjarmasin. Masjid Sultan Suriansah, iyalah. Ini kita ke Pekauman lah, belok kiri. Nah, kita jalan Pekauman. Pina kadep kah, tarang kah jalan ini. Jadi kita hindauakan lah. Kita jelajahi malam ini pokoknya Banjarmasin Timur, Banjarmasin Selatan. Habis itu Banjarmasin apa tuh, Banjarmasin Tengah kah? Nah, supaya dapat ya lah, Banjarmasin Utara kada termasuk sama jauh. Nah, ini kita ada di Pekauman lah. Iyalah, jar urang tuh RK Ilir ya lah. Bahari tuh. Di sini ada bakso nang terkenal lawas. Ngarannya tuh bakso jodoh. Nah, amun pian hakun kena ulun ulahkan reviewnya bakso jodoh. Itulah. Nah, jadi mungkin video di Pekauman itu di ulun pagat-pagat kada semuanya karena daerahnya ada yang kadep. Kada tapi nampak jua di kamera, jadi ulun potong-potong sedikit kaitu nah lah, nang mana nang nampak-nampaknya haja. Asal ada tetambah keganangannya haja tadi, iyalah, biar kada karindangan banar. Sagan buhan pian nang balum subscribe Banjarmasin Channel, bisa subscribe mulai malam ini. Daminian jua, ya lo, biar ulun bersemangat lagi maulah konten-konten nang hanyar, nang baru. Jangan lupa jua pian like, share, lawan komen, lawan picik tombol loncengnya, biar setiap ulun upload video hanyar, pian dapat notifikasinya supaya kada ketinggalan berita isinya Banjarmasin. Pokoknya ulun seputaran Banjarmasin haja dahulu baulah nih, kada kawa jauh-jauh keluar. Banjar gin papak kada papak beberapa tahun maulah video. Jadi Banjar aja dulu. Paling bila ada nang keluar kota tuh pas lajur menyelajur ulun ulah ai. Kada apa-apa gitu ya lah. Tapi amun nang baistilah keluar kota tuh mungkin hanya beberapa persen gitu nah. Jadi ulun lebih banyak ke dalam kota dulu. Jadi buat buhan pian nang di luar kota, minta rela dulu ulun untuk saat ini kemungkinan besar tuh kada kawa menyanggupi dulu. Mudah-mudahan di dalam beberapa bulan ke depan mungkin kawa kaitu nah. Nang di arah luar kota, arah kaya misalnya ke Banjarbaru kah, Landasan Ulin kah, nah ke situ. Insya Allah ulun usahakan jua, cuman kan Banjar dahulu kaitu nah. Sesuaiakan lawan ngaran channelnya, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Pokoknya Banjar Kalimantan Selatan tuh harus pang sebujurnya, tapi itu next ke depannya untuk berkembang ya lah. Makanya ulun minta bantu lawan buhan pian biar bisa channel ulun berkembang, kawa ulun bejalanan se-Kalimantan Selatanan nah, sampai ke Kalteng kah, kena kita ulah aja videonya. Yang penting support pian lawan ulun. Kada ngalih-ngalih kada pian subscribe, bila ada ulun apa, memasang video hanyar ditonton, siapa tahu ya lo ada manfaatnya. Nah, dintu aja. Ini kita ada di Jalan Jati, Jalan Pangeran Antasari lah. Itu ada apa, Sentra Antasari, Ramayana. Ya itu. Parak rami ini sudah, bilanya sudah bulan puasa nih rami am Ramayana. Pusat-pusat berbelanjaan mulai rami kena. Apalagi sudah berbagi THR, beuh, kada kisah tu pang, masigit sepi, pasar rami. Ini ja gin lumayan nah, walaupun masih kelihatan lengang karena masih hari kedua, malam ketiga. Ulun aja kada tarawih ya han. Ulun maulahakan video hagan pian dulu. Jadi nih habis bukaan tadi, habis isya berangkat ya lagi. Kalau pina hujan ulun gair, jadi serba songsong nah. Izin dulu ulun tarawih lawan mitirnya lah. Amunnya kada koler sorangan kena. Amunnya koler teguring tuh. Ini kita masih tarus ke Jalan Pangeran Antasari. Kita arah keluar lampu merah ke ayam panggang Mahaji nang di sebelah kanan tuh nah, di lampu merah. Nah, kena ulun rencana handak ulun ulah pang nih, entah di bulan puasa nih atau di habis hari raya, kira-kira nang nyaman. Padahal pang malam mantap jua pang, cuman kada tapi kelihatan bisa kukusnya mun malam tuh. Kena ulun cari waktunya lah, siapa tahu buhan pian nang handak makan ayam panggang rasa nang melegendaris tuh nah. Ya nih, ayam panggang Mahaji ini dari tahun berapa sidin lagi, sidin lagi di Pasar Hanyar, di Pasar Hanyar kah, di Pasar Harum Manis itu kah jar sidin nah. Kena ulun ulahkan videonya itu. Ulun gin handak jua makan di situ, rajin bebungkus aja. Kaya apa rasa makan di situ ya, sekalian ulun ulahkan videonya lah. Kalau pian handak merasai tadi nang mana aja nang ayam panggang nang mantap. Karena di Banjar nih ayam panggang termasuk langka sudah wahini. Selain wadah Mahaji ini lah, nang di Sutoyo Es lawan nang ayam panggang Anda nang di Keramat tuh. Nah, itu kurang tahu lagi ulun di mana nang sip tuh rasanya, walaupun ada jua cuman kada tapi tahu ulun rasanya lawan sajiannya. Nah, tuh nya nah buhannya di sebelah kanan tuh nah, nang ada mobil tuh. Nah, situ kena ulun ulahkan lah. Ayo ha buhannya lah, ikuti terus video ulun nih, kada lawas jua lagi. Kita ada di Jalan Ahmad Yani menuju Jalan Gatot Subroto. Habis itu kita finish. Habis itu finish, jadi ulun nih sekalian gin lah ulun undur diri. Kebanyakan bapandir jua sudah han, haus dah. Akhir kata ulun ucapkan minta halal, minta rela, minta redo. Mudah-mudahan video ulun nih ada manfaatnya sagan kita seberataan. Mudah-mudahan amun ada kata-kata ulun nang bisa menyinggung pian, ulun minta maaf kada sengaja. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.